Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto kalau diterjemah, "Moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. Sampai saat ini tidak ada pernyataan dari pemerintah resmi bahwa Indonesia terbebaskan dari Covid. Levelnya saja turun pada angka 1, sehingga setiap aktivitas dan kegiatan pengajian ampun bisa mulai. Walau harus tetap waspada. Operasian vaksin ghi' mulai bâdâ ri'-bâri'na. Èghiring, èghiring, maso' ka puskesmas, suntik, Pak. Alhamdulillah, enga' molotan mangkèn ampun mulai bisa pangajiân è Jhâbâ terutama, mènabi Madhurâ rèng ta' pernah burung. Mangkana ghulâ ènalèkan ta' paju nèng è Jhâbâ, ngèrset ka Madhurâ malolo sè nèka. Alhamdulillah, mangkèn kaulâ dâpa' dâ' ka Parènduwân, tepatnya nèng padhukowanna panèka. Bângkowarè nèka. Mènabi nèng è Jhâbâ tetep dilihat protap kesehatannya nèka pangajiân. Pakai masker, ada social distancing, jaga jarak, dan cuci tangan. Ghulâ nyambi masker. Coma kan sampèyan ta' ngangghuy, ghi' sabâ' kèya bân ghulâ. Artèna apa? Ngadu kebbal nèng dinna' berarti. Lalu bagaimana caranya, Kiai? Tatkala kita sudah abai dengan ikhtiar manusia, maka tinggal satu kekuatan orang Islam. Ponapa, Kiai? Ad-du'a silahul mu'minin. Bahwa doa adalah senjata bagi orang mukmin. Terro bârâs ngèrèng adu'a, terro lanjhâng omor ngèrèng adu'a ka Ghustè Allah, terro ghâmpang rejhekkè ngèrèng adu'a ka Ghustè Allah. Salah satu di antaranya doa ponapa, Kiai? Ghânèka menjawab salam. "Assalamualaikum" itu doa keselamatan saya lempar ka panjhennengngan. "Assalamualaikum, moghâ-moghâ ajunan èpasalamet bân Allah." Segera lempar balik ka kaulâ. "Waalaikumsalam, èngghi Kiai, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah." Coba sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kiai, akhussu bidzikri, salèrana sè molja Kiai Syaiful Bahri yang tadi sudah bertindak sebagai sahibul hajah, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, pangasuh musalla Ar-Rahman, beliaunya Kiai Samsul Arifin beserta keluarga yang tentu malam ini cukup berbahagia. Di belakang saya ada Laskar Pasukan Sholawat. Asmaèpon? Gema Albaroya, luar biasa. Ghulâ senneng molaè ghulâ ngèdingngaghi. Nyaman nèka. Dhâggi' duet bân ko' sholawatan. Ngetes dhâggi'. Hadirin kaum muslimin, para undangan rahimakumullah. Bersyukur kepada Allah, malam ini kita dipertemukan. Kemasan acaranya dalam rangka ikraman wa ta'ziman li maulidin Nabi, turut serta memuliakan, turut serta mengagungkan kelahiran Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalabân sèttong pangarep, tantona kaulâ sareng ajunan è dhunnya apolong, moghâ-moghâ neng akhèrat èkapolonga sareng Ghustè Kanjeng Nabi di surganya Allah. Amin, ya rabbal. Coba kita baca sholawat sekali sebagai bentuk ekspresi kecintaan kita kepada Rasul. Allahumma shalli ala Muhammad. Abdukal miskinu yarju fadlakal jammal ghafiru fika qad ahsantu dhanni ya Basyiru ya Nadhiru. Ngèrèng sareng. Ya Nabi, salam alaik. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaik. Abdukal miskin. Abdhi dhâlem miskin, ya Rasulullah. Tidak ada harta yang bisa kami andalkan, demi Allah, abdhina rowet, rèpot, sarebbek, Ghustè. Bânnè polana ta' nemmo lako bhâdhân kaulâ alèro' è bhumina ajunan samangkèn. Amolot tanpa kursi. Neng è ghâl-tegghâl nga' rèya bâ' ju'-toju'. Orang-orang yang tidak memahami kalau kita menghormat Baginda Rasul, mungkin kaulâ bân panjhennengngan èghâlâ-ghilâ neng ka'dinto mangkèn, Pak. Sarebbek rowet padâ bâdâ. Tapè sanajjân abdhina malarat, Ghustè, demi Allah tidak mengkerdilkan jiwa kami untuk tetap menghormat kelahiran Baginda Rasulullah. Pagghun amolot abdhina, Ghustè, sebagai bentuk kecintaan pribadi abdhina dâ' ka ajunan, ya Rasulullah. Abdhi dhâlem tidak ada amal ibadah yang bisa diandalkan, Ghustè. Rowet, asholat èparènta lèma kalè saarè. Arè bânnya'an la'-colla'an, Abu. Ya Allah. Jum'at la ta' Jum'at, dângnga. Dhuhur èlakonè, asar sang-nyangsang neng sar-pasar. Maghrib, Isya, waduh, tangè mon lem-malem. Bânnè abirid, ya Allah, amèncos abdhi. Subuh la tabâbâs, dângnga. Tidak ada amal ibadah yang bisa kami andalkan. Pasa iyâ dâ' iyâ. Èparènta sabulân ngala' bâllung arè dhâng-adhâng Ramadan. Sè la ètanya'aghi, ma' ta' lanjut, ta' terros. Emah kambu ko', emah. La nongngep bân arè. Ngopi ko' roko'an. Abdhi dhâlem ka'dinto jhâ' ta' bhâghus, Ghustè, mangakui la. Abdhi dhâlem ka'dinto rampok, malèng, bhâjingan, pemabuk abdhina, Ghustè. Tapè demi Allah, abdhina cinta ka ajunan, Ghustè. Sanajjân abdhina rampok, malèng, bhâjingan, abdhina senneng ka ajunan. Abdhina amolot setiap ada orang yang baca shalawat, tidak jarang abdhina meneteskan air mata sebagai bentuk cinta abdhina dâ' ka ajunan, ya Rasulullah. Apa yang kita harapkan dari maulid? Yarju fadlakal jammal ghafir. Abdhi dhâlem ngarep panyaporana ajunan, ya Allah. Ngarep syafa'atta Kanjeng Nabi, sabâ' jhubâ'na abâ', saler-mellerna abâ', moghâ-moghâ paghi' èakowa ommatta Rasulullah. Amin, ya rabbal. Dhummen ta' kèng karna abâ' ngandhângaghi syafa'at, Pak. Can ghulâ ghellâ', amalla ta' patè bânnya'. Bân sapa orèng sè ta' andi' dhusa? Hanya Rasulullah yang maksum. Hanya Rasulullah al-Mahfud yang terpelihara dari dosa. Mon selain Kanjeng Nabi, jhâ' ngoca' ta' andi' dhusa. Hatta kiyaè, tidak ada nas yang jelas bahwa kiyaè nèka bersih dari dhusa. Padâ-padâ manossa kèna. Padâ andi' dhusa. Mon la kiyaè andi' dhusa, apa polè ghâng-dhâghâng sapè rèya? Pangoca' ta' andi' dhusa. Jhâ' sapè tèpang ro kabâlâ ajogèt dhâng-kadhâng. Ya Allah. Ayo kita meniru bagaimana Rasul nèka. Sèra Kanjeng Nabi nèka ma' padâ. Kanjeng Nabi nèka manossa jhughân sami. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Sungguh telah datang dari kepadamu sekalian, rasulun, seorang rasul, min anfusikum, dari jenis kamu sekalian. Padâ-padâ manossa. La jhâ' sakèng Kanjeng Nabi rè malaèkat, iyâ mè' la ta' bisa ètèndhâ ra. Jhâ' Kanjeng Nabi rè manossa kèya. Al-a'radil basyariyah sama-sama punya sifat kemanusiaan yang sama. Mon biyân asarèn, ghi Kanjeng Nabi asarèn. Iyâ mon biyân adhâ'âr, iyâ Kanjeng Nabi adhâ'âr. Mon panjhennengngan akabin, Kanjeng Nabi akabin, jhâ' padâ manossa. Bedanya tipis. Mon Kanjeng Nabi nèka sedikit makan, mon panjhennengngan sedikit-sedikit makan. Mon Kanjeng Nabi nèka asarèn, mon Kanjeng Nabi nèka sedikit tidur. Tapè mon panjhennengngan sedikit-sedikit tidur. Artèna apa? Ngèdhâ'â malolo. Lah, bagaimana caranya, Kiai? Torè tèngghu. Kenapa kemudian Kanjeng Nabi nèka manusia, tapi kemuliaannya luar biasa? Perbandingannya, "Bal huwa kal yaquti bainal hajar." Kalau Nabi itu manusia, sama. Tapi perbandingannya, Nabi itu bagaikan permata dan kita adalah batu biasa. Kalau permata itu mahal. Ghulâ bâdâ onjhângan ka Martapura. Ghulâ èonjhâng di beberapa afdeling nèka kelapa sawit neng Kalimantan. Ada Sangko Estate, ada Randy Estate, Selaba Estate, Sungai Cengal Estate. Dari Banjarmasin, Pak Hesambi dengan pengusaha sawit dan juga batu bara ki, saya ingin memberikan kenang-kenangan untuk Kiai, cincin, Pak Yai. Kita ke Martapura sana. Ghulâ ngoca', "Ta' osa sudah, Pak, ta' osa. Saya segghut la ka Martapura. Palèng mellèaghi kacobhung, Pak, marèn nèko cuma." Loh, ndak, Kiai, juga ada diamond permata juga, Kiai, ada zamrud, ada safir yang bagus sih. Ghulâ ngoca', "Iyalah, coba saya lihat juga gimana." Ah, ta' hanya zamrud sè mapan, ada diamond yang intan juga. Berapa? Lah, Kiai, tergantung mau beli yang mana. Ada yang 200, Yai. 200 apa? 200 juta. Ada yang 400, ada yang 800, bahkan ada tersisa ini, 4 miliar, Yai. Satu cincin permata. Asli, bisa dites, Yai. Di mana, ya, Bang? Ta' èpapolong bân sello' sè biyasa è adâ' ghâruwa. Ada brankas di dalam, berlapis malah brankas. Ini, Yai, yang 2 miliar. Ini yang 800 juta. Ini gini. Tapi di situ tidak semua orang bisa menyentuh. Indah. Ada sorot lampu. Pas ètegghu', ta' langsung èbâghi ka orèng, kan. Cè' iyâ pas dâri dâlem. Tang mungkin tako' ghi' buru-buru, napa ta' paham. Dâri mabâna nèka. Dhâddhi larang. Kènè'-kènè' 800 juta. Ghulâ bân biyân kal hajari, bagaikan batu biasa. Sanapa, Kiai? Satrek 8.000, dhâng-kadhâng. Arèya mon ghi' èangko', rè. Bârâ'-bârâ' ghâllu ta' èangko', dhâng-kadhâng, rè. Bâlâ dinna' ra ghâbây panèngghâ'ân bhâi, rè. Apa, Kiai, keistimewaan Kanjeng Nabi? Pertama, Kanjeng Nabi kan termasuk hamba Allah yang abdan syakura. Beliau adalah manusia yang pandai bersyukur kepada Allah. Maka sanajjhân Kanjeng Nabi la pastè ka sowarghâ, tapè Kanjeng Nabi ta' lepas sholatnya. Bahkan beliau qiyamul lail, setiap malam dia bangkit untuk melaksanakan sholat malam, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu. Sampè' bârâ, Pak, dâpa'na Kanjeng Nabi nèka, sokona Kanjeng Nabi. Ètanya'aghi bân sahabat, "Ma' dhâgghâr sakaènto ajunan, Ghustè? Padahal ajunan ampon mastè dâ' sowarghâ, ma' dhâgghâr bârâ bân malem asholat." Apa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Inilah bentuk syukur saya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Lah, ghulâ bân biyân nga' nèka, Pak. Mon ghulâ bân biyân kan jelas tadâ' jaminan, belum punya sertifikasi mestè maso' sowarghâ, tadâ'. Mangkana mesthèna kodhu jhân pateng ibâdâ. Dhâddhi mon la bu-sebbu masjid la tarhim, ro. Shalatu wassalamu alaik, ya imamal mujahidin, ya Rasulallah. Sala dâ' iyâ, Pak. Jâgâ, Pak, jâgâ. Mon sè binè' teppan tèdung neng pèngghirna, dhek-dhek pèpèna sot-kosot, "Ayo, Dik, bangun, Dik. Sholat, yuk. Dhunnya akhèrat ko' bân bâ'na, Lè'. Wallahi, è dhunnya bâ'na tang binè, Lè', kelak di akhirat kamu juga loh yang paling cantik di antara deretan bidadari di surga Allah. Ayo bangun." Aghellâ' sè binè'. "Kak, kenapa?" "Capek, Kak." "Bo, ma' paya." Akoto' sè binè', "Du kalè kan merrè malem bân engko'." Can sè lakè', "Iyâ padâ, Lè', ko' enga' sè èlang kèya mon tengngèng ajâ-kajâ, Lè'." Pas èpèkol sè binè' ka jeddhing. La car-kacaran sè binè', "Ya Allah, Kak, cellep, Kak, cellep." Persis dâpa' adâ'na jeddhing, pas ngoca' sè binè', "Turunkan aku di sini dulu, Kak." Pas èpandeng sè lakè', "Kak, wallahi ghulâ bangga andi' lakè empèyan, Kak. Ternyata empèyan laki-laki yang tidak hanya mengagumi kecantikan kaulâ, Kak. Empèyan laki-laki yang tidak hanya mengagumi keindahan postur tubuh kaulâ, Kak." Pas nyapcap aèng matana sè binè', pas ngoca', "Kau tuntun aku menuju ridho Allah, Kak. Kau tuntun aku menuju surga Allah." Pas èkoto'è sè lakè', "Sejak malam ini, Kak, tolong cintai aku karena Allah, Kak. Sayangi aku karena Allah." Pas ètarè', wah. Sè lakè' ghellem jeddhing bân sè binè', "Kak, tolong malam ini peluk aku karena Allah." Apa? Merrè polè sè lakè' è jeddhing. Can sè binè', "Abah, can abhâjângnga, Kak?" "Enjâ', Lè'." "Nutut, nutut, ghi, Lè', nutut." Tello kalè samalem. Adâ' lo'-lo', wah. Sala atakbir, roh. Ah, ta' patè tegghes patakbir. Jhâ' la tello kalè samalem. Allahu Akbar. Persis lajângan towan cak terros èbitong. Coba, Bu, Ibu, jujur, ghi, mon empèyan pas andi' lakè bisa ngimami sholat, senneng napa enten? Bu, Ibu, mon empèyan pas andi' lakè bisa ngajhi Al-Qur'an, senneng napa enten? Wah. Pas takbir, Allahu Akbar. Tandhes, Pak. Makè mattowana jâgâ, ya Allah, jâgâ, wa manton ngimami. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Duh, kobâsaan. Makè jâina ngoca' bân bâbinèna, "Ya Allah, andi' manto sè nyaman ko' pangajhina." Tèdung polè, bâ-ambâna ta' abhâjâng. Mè' bâdâna ro abhâjâng. Lebur ta' lebur? Sè sossa mon andi' lakè, pas ta' tao atakbir, kan. Imamè, Ka'? Iyâ, Lè'. Sè binè' ding-duding molo. "Paloros, Lè', paloros." Can sè binè', "Loros bân sapa, Ka'?" "Iyâ, adâ' orèng sakalè budi. Ma' sial ko' berjamaah bân bâ'na, dè." Mangan sala atakbir sè lakè'. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can sè binè', "Ya Allah, teppa' ka rèng Jepang tang lakè rè, Mas." Mangkana ontong bâdâ kèyaè rèya. Pangasuh Polsek la Mu'ar Ar-Rahman. Pasèra kèyaè? Kèyaè Saiful. Kèyaè Samsul. Alhamdulillah. Bâdâ langghâr nga', alhamdulillah. Karna sè wajib macerdas bân mapènter ana', demi Allah, rèng towana. Bânnè kèyaè. Sè aghâbây kan empèyan. Sè nyaman ghi empèyan. Sè lang-taèlang otakka ghâbây ghi empèyan. Ma' sè la macerdas, èterraghi ka kèyaè. Coba kèr-pèkkèr. Tèghâr bhiru kèyaè morok. Eppa'na kala' ko'-roko'an. Embun lè'-sellè' bhender. Kan bânnya' kèyaè stroke ghi' dâ-ngodâ satèya nga' rèya. Èberri' wet-ruwet malolo. Sè wajib macerdas iyâ eppa' embu'na dhibi'. Mangkana mon bâdâ kèyaè ghi' endâ' narèma santrè, sujud syukur empèyan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bhâghus la, Pak, jhubâ' andi' santrè, Pak. Soko nyaman dhâddhi kèyaè. Macerdas ana' dhibi' rè rèpot. Mapènter ana' dhibi' rè rèpot. Ana'na tatangghâ ètompo'è bengko. Orèng cè' la-mellor dhâri bengkona pas ètompo'è bengko. Iyâ, masalah odi' rè, Pak. Iyâ, mon santrè konana ta'zim bân ta'at luar biasa. Kenapa? Karena doktrin rèng towa ghi' mapan dulu. Ayo, Na', ka pesantren, yâ. Hènga'. Nyarè barokah, Na'. Yâ, mon konana. Bânnè nyarè cerdas, nyarè, jhâ' alabânan ka ghuru, Na', yâ. Jhâ' lang-cangkolang ka ghuru, Na', yâ. Pas èkatangis ana'. Hènga', Na', jhâ' ngèco'an. Jhâ' ngèco'an è pesantren, Na'. Jhârum sè èkèco', jhârân molè, Na'. Tolan pesantren rajâ. Dhâddhi ta'zim mon kono. Ghulâ è compo' bâdâ kan pao rajâ nga'nè. È adâ'na masjid persis nè. Sampè' ramè-ramè èbungka, sa'-masa èbungka, Pak. Sèttongnga tadâ' sè èlang. Kenapa kejujuran santri di masa lalu bisa dipertaruhkan? Padahal ghulâ santrè 400, Pak. Bânnya' èbâ bân pao rè. Ghâgghâr pao, èbâcco bân santrè. Subuh dâpa' ka kèyaèna. Bâdâ pao ghâgghâr ka'ènto kèyaè. Ghâgghâ' konan, Pak. Mangkèn ghulâ sè dhâddhi kèyaè. 5 taon ta' molong pao sakalè ghulâ mangkèn. Ghu ma' ler-meller tello sè. Rombongan naè' ka attas pao. Ka Sanga, Pak. Pas nyabi bujâ mangkèn. Iyâ ghemmet, pas. Iyâ ghemmet bân bâng-ghembâng adâ' sakalè. Jhâ' tageppok bân ghulâ dâ' takon, "Cong, ma' èkarojhâk, Cong?" Jhâ' ghellâ'ân, saè, Kè. Colo'na saè bânnè koko' coba. Ma' kèyaè ta' pamèlo sakalè bân bhender satèya. Mon konana, Pak, santrè, mon kèyaè pon naè' ka masjid, wallah, yâ, rebbhu'ân mateppa' tètè'na kèyaè. Apa hubunganna cerdas bân sandal? Ya, kalau orientasinya kecerdasan, ya tadâ' hubunganna. Tapi kalau orientasinya itu adalah barokah, ya cè' teppa'na. Maghâmpang kèyaè toron dâri masjid, moghâ-moghâ èpaghâmpang sala molè ka masyarakat, rejekkè bân ibâdâna sareng Allah. Ya, mon barokah sè sarè. Mangkèn cè' pas nyarè cerdas na'-kana'. Sandal ghulâ nèka mangkèn. Mon ghu-lagghu segghut bâdâ è adâ'na pondhuk lakè', sandal ghulâ. Kan berarti ènjhâm lem-malem bân santrè. Oh, ma' dâ' iyâ sè. Ghulâ sè ngonè'è ghu-lagghu la. Ènya'-tanya'aghi, "Sapa sè ngènjhâm tang sandal?" Jhâ' dâ' sè ngako rè sadhâjâ. Korang parèksa kènè. Ghulâ, masa' jhâlân dhibi' tang sandal, Cong? Ma' masetres kagghu' bân satèya rè. Mon ta' kèng bâr-sabbhâr dhâddhi kèyaè, bo, bubar pesantren la sabbhân. Jhuko' ghâmpang morok santrè jhâ' alif, ba, ta, sa. Wallahi rèpot. Mangkana Kanjeng Nabi sampè' adhâbu, "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Sebaik-baik kalian adalah orang yang belajar dan mengajarkan Al-Qur'an. Jhât berrâ' jiyâ. Mengenalkan huruf hijaiyah jiyâ ta' matarè sabulân. Kalau tegak lurus, nah, itu seperti angka 1 alif, nah. Kalau satu titik di bawah hurufnya itu ba, kalau dua titik di atasnya itu ta, kalau tiga itu sa. Jârèya ta' marè 5 arè, jiyâ. Èlang polè, èkaloppaè polè na'-kana'. Mon ta' kèng bâr-sabbhâr. Tidak lagi makhraj cara melafadzkan huruf. Coba, Na', sa, Na', sa. Èngghi gini. Ca. Sa, sa. Ujung lidah ada di langit-langit tenggorokan, Na'. Sa, coba, sa. Pakun, ca. Èghigirin. Molè ro, ta' abâli polè, jâ. Ta' èghigirin, sala malolo. Sot, Na', sot. Cot. Sot, cot. Ambu la, cot malolo, bân. Nangès Kè Saiful. Entar ka mosolla, lem-malem adu'aaghi santrè, "Ya Allah." Nangès. "Pateppa'aghi colo'na santrè bâdân kaulâ, ya Allah. Cot malolo colo'na bân malem, ya Allah." Sampè' subuh ta' sarèn. Bu subuh du katondu, bâ, aghâbây kopi, Kèyaè. Mempertahankan waktu mustajabah, malè ta' tangèddhâ. Mangkana kopi marè ghâghâbây, dâteng sè ngoca' cot. Santrè, "Bâ, ma' ta' tèdung, Cong?" "Ta' ngèddhâ abdhina, Kèyaè. Masya Allah, nyambhung atèna bân ko' bâ'na. Ko' jhâ' du'aaghi bâ'na molè ghellâ'. Ya', dâna', ko' andi' kopi, ya. Ayo du'a bihaqqi Muhammadin bijahi Muhammad. Ènom, dâri parèngna cerdas bâ'na." Èpaghemmet kopina Kèyaè dâ' sakalè. "Ya Allah, ma' èabi', Cong, malè cerdas, Kèyaè. Colo'na ma' cerdas, bâ'na. Engko' mèlo sa'ara malolo monga' rèna. Rogi malolo kèng jâ-kajâ, Pak. Kalagghun ètes palè sot. Cot, ada. Nabi sagelas colo' jâ cot malolo, bât. Sot, cot. Eto', tot. Baca apa? Cotot. È dimma bâdâ Qur'an cotot? Mangkana bu'-èbu' rè mon terro andi' ana' sè ghâghâ, sabbhân ngembhân ana' rè pabânnya' maca sholawat, èngghi? Kalau masa-masa virus kayak gini, paling tidak baca sholawat Tibbul Qulub. Allahumma sholli. Bisa, Bu, ghi? Ala Sayyidina. Bisa, Pak? Coba tes. Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Nanti bisa diiringi ini, ya. Bisa, kan? Coba keyboard kabbhiyâghi la marè kabbhi. Jârèya polè biola jâ kabbhi la, tabbhu kabbhi. Wa afiyatil abdani wa shifaiha. Sareng. Nuril absari wa dhiyaiha. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sekali lagi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sekali lagi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah, langsung nyantol Al-Baroya. Padahal kaulâ ta' latihan sakalè bânnè. Èbhu, pabânnya' maca ya macem-macem sholawat lah. Ada sholawat munjiyat, ada sholawat nariyah, ada asyraqal adibai, ada sholawat badar. Monggo, apa yang kamu senang. Paling pendeknya sholawat, Allahumma sholli ala Muhammad. Paling pendeknya sholawat, sallallahu ala Muhammad. Gini kayu. Jhâ' nyanyi. Nada-nada yang kurang baik, nada-nada yang kurang bagus, jangan didendangkan di depan anak. Kenapa? Memori anak peka. Kan mon lahir soro adanin anak. Kenapa? Agar yang didengar oleh telinga anak pertama kali lahir adalah kebesaran nama-nama Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ta' ghun bâ' sekadar lafat Allahu Akbar, tapi tanamkan keimanan tatkala lahir. Na', Tuhanmu Allah, na'. Cong, Pangèranna bâ'na Allah, Cong. Sè aberri' rejekkè ka bâ'na Allah, Cong. Sè maodhi' bâ'na Allah, Cong. Sè aberri' nyabâ ka bâ'na Allah, na'. Eppa'na bâ'na, èbhuna bâ'na kabbhi Allah parèngana. Ka bâ'na. Ya, mon rèng parènduwân, na', alako ka Jakarta, mèla ta' ngoca' pa' polè. Pategghes, na', papamu, na', papamu ini, na'. Iyâ, papimu, na', papimu. Kerja balik, ghi, pipamu, na', pipamu ini. Berarti sampèyan tarètan paralon, mon nyanga gini. Pategghes. Jhâ' nyanyi. Wahai tegghu' ana'. Haredang, haredang, haredang. Nih, salah. Ah, lonca' apa? Panas, panas, panas. Ya, jadi, apa? Enga' saja, 36 derajat Madhurâ rè la. Panasnya luar biasa, 36 sampai 37. Mon sampai 42, persis bân Mekkah dhâggi'. Makè bo'-tembo'an panas dhâggi' toju'. Lah, dâ' remma carana pabânnya' maca, paling tidak baca sholawat nariyah. Sè abâ' ta' patè ghâmpang rejekkè, moghâ-moghâ èpaghâmpang bân Allah. Abâ' sè sakè', moghâ-moghâ èpabârâs bân Allah. Mon kalabân pèyantoro dâpa' Mekkah Madinah, moghâ-moghâ kabul hajat. Ayo, sholawat nariyah. Allahumma shalli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi sareng tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lum. Sekali lagi, Allahumma shalli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil wa tuqda bihil biwajhihil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin. Itu shalawat nariyah. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan pabânnya' maca sholawat sebagai bentuk ekspresi kecintaan kita kepada Rasulullah. Sè nomer dua, ponapa, Kèyaè? Khusus kè'-lakè', ayo kèdingngaghi. Mon sampèyan nèndhâ'â Kanjeng Nabi, ayo opènè sè binè', ghi. Kanjeng Nabi adhâbu, "Ma akraman nisa illa karim." Ta' molja orèng lakè' di hadapan Allah kecuali laki-laki yang biasa memuliakan istrinya. Kanjeng Nabi nèka mon ka rajina selalu bicara santun. Mon ngolok rajina Kanjeng Nabi selalu dengan kata-kata, "Ya Humairah, wahai yang merah pipi." Ngalem. Mangkana sampèyan sè nèka kèya mon nèndhâ Kanjeng Nabi. Makè sè po-seppo jangan tinggalkan perhatian. Karena perempuan itu memang karakternya senang dimanja, senang disanjung, dan selamanya butuh perhatian dari kaum laki-laki. Mangkana makè la seppo, bâ-ambârâ jhâ' kaloppaè ka nyai. Mon nyai ngocèk sambel neng è dâpor, sampèyan ngolok ka nyai pamapan. Olokna dâ' remma, "Sayang," dâ' iyâ. Coba, pon. Mon ta' alonca' nyai bân cè'-kocè' jâ ngoca' engko'. "Apa sih, Ayah?" dâ' iyâ. Paghâghâ. Sè nomer dua, rèng binè' nèka tanggung jawab sèttong, pelayanan terhadap suami. Urusan ngakan tanggung jawab rèng lakè'. "Ayyat'amaha idza ta'ima wa ayyaksuha idza iktasa." Kewajiban memberikan nafkah makan ya rèng lakè', bângalla kabin, bângalla bâlânjhâin. "Wa ayyaksuha idza iktasa," kewajiban memberikan nafkah, aksesoris perhiasan, mellèyaghi angghuy bân kalambhi, dan biaya kecantikan tanggung jawab laki-laki. Mangkana ghulâ ma' nyaè 26 taon, Pak, sampè' mangkèn ta' pernah èpatana' bân ghulâ. Karna urusan ngakan, urusan rèng lakè'. La jhâ' sakèng molaè ka bungko pas tadâ' nasè', sè tanggung jawab rèng lakè'. Ta' atana', Lè'. Enten, Ka', ghulâ paya, segera tanya, "Mau bungkus apa?" "Yuk, saya turun ke kota, saya bungkuskan kamu nasi. Lalapan, lele, rawon, atau nasi goreng." Segera bungkus dan suapin istrinya. Itu namanya laki-laki yang gentle sebagai umat Rasulullah. Dâ' iyâ, Pak. Bânnè, Pak, neng-enneng. Bangsat kabbhi rè. Polana tadâ' nasè' mangko ca' bangsat. Iyâ, sè bangsat sampèyan. Arè arapa ma' jân kènè' salon deh. Tes, satu. Dikit lagi, angkat lagi dikit, sedikit. Salonnya. Para hadir, para rabu sè bâdân kaulâ, nah, itu bagus tuh gitu. Kabbhiyaghi, pon. Marèn ghulâ tadâ', pon. Sakejjhâ' ghulâ ka Larangan marèn. Pinda polè. Besok pinda polè ghulâ, ka Sumenep polè. Ghellâ' è dimma kok, iyâ? Ghellâ' neng è Patenggi, Kalèbun. Kalèbun, masyaallah. Lèntèng nèka, kèng maso' ka attas, dâri ka kiri ka attas. Moncè'. Wuh, Sound system ghântong, wah, luar biasa ghellâ'. Ghâ' ghellâ' pon dâri Moncè' ka Bali, bolak-balik nga' nèka, Pak. Mangkana ghulâ mon sound system nga' nèka nyaman, ghulâ ta' patè perang. Kobâsa. Oh, mon, Pak, ta' patè nyaman, ghântong cè' bânnya'na, Pak, ta' patè amonyè. Kèparaghi, Pak, ghulâ bâgi pangrasa. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Pon. Can ghulâ ghellâ'. Dhâddhi, mon ghulâ bân bâ'na pajhât lakar cinta Rasulullah, dâ' remma carana, Kèyaè? Ayo opènè sè binè'. Minimal dhâ'ârna para rabu sadhâjâ, ya penuh dengan gizi dan vitamin, agar meningkatkan antibodi istri dan imunnya kuat. Dhâddhi, ghu-lagghu dâri daging-daging. Dâ' iyâ carana mon terro raddhin sè binè', ghu-lagghu rawon. Sèyang, lalapan, minomannya es jeruk, jus wortel, ya iyâ, ro, jus apel, penghilang kolesterol. Enterter bâdâ 4 taon, mon ta' amènnya' bughi ka sè binè' jhâ' ngoca' engko'. Dâ' iyâ carana. Boh. 20 taon akabin bâri' lop-kolop malolo sè binè'. Ya odi', odi', Pak, ta' kèra matè. Ghu-lagghu, dhu labu. Sèyang, maronggi. Lem-malem nyarèaghi gobis bân arnong. Ya odi', odi', ta' kèra matè. Kèng coma parkembanganna sè binè' rèya, bah, lembona bu kalembun. Ngersèt sakonè' akento' sè binè'. Bâ ma' akento', Lè', dun labun marè ka' bâk-bâk tabu'. Sapa sè sala? Ya sè lakè' ta' patè bhendher pakan. Kaulâ ka ma' nyaèna 26 taon pon akabin, sampè' mangkèn ta' pernah patana', Bang. Bâ ma' bisa dhâ'âr napa, Kèyaè? Bâ jhâ' kaulâ 26 taon. Berkat bân malem bânnya'. Èberri' berkat bân kaulâ ma' nyaèna. Tapè jhâ' loppa sampèyan ka binè', berri' dana-dana kecantikan. Padâna sampèyan andi' mobil Pajero, Fortuner, sampèyan pon andi' Alphard, Lexus sekalipun, Rubicon, èangghuy malolo tanpa Anda perhatian kepada mobilnya, radiator ta' ètengghu, tap-tapna oli juga tidak dia, ya, rompal, Pak, cepet rosak. Sè binè' dâ' iyâ kèya, opènè sè angghuy malolo. Dana-dana kecantikan itu harus ada, glowing misalnya. Bân 3 bulân soro dâpa' ka dokter spesialis wajah. Palèng-palèng ada dana perawatan wajah. Dhâddhi tadâ' nè-rennèna sakalè. Bân bulân soro lulur, ro'om bhâdhânna. Èrendam air hangat pas èlulur. Duh, ya Allah. Mon nè'-binè' èlulur, the massage spa. Masya Allah. Salè labungin nè'-binè', Masya Allah. Lonyo-lonyo dâ' nè-rennèna sakalè. Bhidhâ bân sè ta' èlulur, salè bukka' bu, rombu-rombu. Tèghâr ta' ètemmo lokkè'na bârâ' tèmor rè kadâ' emma. Lah mangkana dâ' remma nè'-binè' èlulur, dâ' bhâdhân ropa mapan. Bagus, Bang. Kor nè'-binè' iyâ ngokor kèya. Mon sè lakè' panghasilna nèng 2 juta, 1,5 juta, jhâ' mènta 3 juta dana. Sabâb neng dokter spesialis jiyâ perawatan wajah minimal 1.800.000. Mon pas mènta sè 3 juta, panghasilna nèng 1,5 juta. Iyâ jhârèng sè lakè', pas ngoca' ka sè binè', "Nasè' ghuring abuwâ nangka, Lè'." Maksod bâ'na apa? Iyâ, mon sè binè' a-glowing, sè lakè' bengkep alè' sakalè, Lè'. Nyaot sè binè', "Iyâ, mon bâ'na ta' aberri' bâlânjhâ, ka engko' ta' arapa, Ka'. Kèng coma, yâ, kèdingngaghi kèya, yâ. Tang pantun ka bâ'na. Mon bâ'na ta' abâlânjhâi ka engko', Ka', yâ, kèdingngaghi, satampang karèna bâri', Ka'." Maksod bâ'na apa? Yâ, karèna apang bâ'na ta' kèra èberri' bâ engko' dhâggi', Ka'. Mon kè'-lakè' kadhung nyalpang ta' èberri', yap-siyap jiyâ la, para' sondhebbhâ jiyâ. Karna kakowadhân ora' la kadhung atompo' è bâbâ. Mon pas ta' nyosol polè, para' kè' sondhep, setruk bâ' lebbi lagi. Mangkana dâ' remma carana mara bapa' ebhu terpadâ rokon kalabân abâ' amolot, moghâ-moghâ bisa nèndhâ istiqomah ibadahna Kanjeng Nabi, keluarga terpadâna rokon, dan bawa mereka untuk menghadap Allah. Ma'lè ghulâ bân biyân ta' ghun pèra' senneng odi' neng dhunnya, tapè senneng jhughân odi' neng akhè. Torè adu'a polè, maca shalawat tibbul qulub polè. Kenapa? Ghulâ bân biyân terè salamettaghi dâri berbagai macam bencana virus. Yang kedua, ghulâ bân biyân terè salamettaghi dâri berbagai bencana angin puting beliung, gempa tektonik. Kenapa? Allah yang memberikan keselamatan. Dengan sholawat yang kita baca, mudah-mudahan virus minggat dari Indonesia. Dengan sholawat yang kita baca, moghâ-moghâ ghulâ bân biyân kabbhi, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. Ngèrèng, Allahumma shalli ala Muhammad. Shalawat tibbul qulub. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Sareng, sareng. Wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sekali lagi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Para hadir, cè' sakejjhâ' èbâng 1 jam saya ceramah. Karena ghulâ mangkèn ghi' neng è larangan dan saya jam 9 mesti harus nyampe di sana. Ghulâ pan ditelepon Kapolres juga sudah ada di situ, Pak Badrut juga ada di situ. Ponabi aghulâ ghi' bhuru, moghâ-moghâ ghulâ bân biyân ghi' tapangghi polè, ènggi, di luar waktu yang berbeda. Ghulâ jhughân Madhurâ, Pak. Ghulâ jhughân Brenduan, Mbah. Mèlana para rabu sadhâjâ, ghulâ mon pidato Brenduan nèka aromasa entar ka keluarga dhibi' ghulâ pon. Biyân tarètan kaulâ. Mèlana biyân mon ka Jhâbâ, Situbanda, Jember, Banda Basa nyèpper ka Cèppo'. Biyân dhi' tarètan Malik Sanusi. Ghulâ pon bâdâ kejjhuk-kejjhuk Madhurâ ka'issa, kaangghuy panginepan. Free, gratis biyân, bârâmpa arè bhâi. 6 arè ghi' abdhina ka'dissa, 10 arè ghi' ngèrèng, ghulâ senneng. Dhâddhi biyân mon ka Banda Basa nyèpper, makè ta' tapangghi bân ghulâ nginep kaadâ'. Lengkap dapurnya pon, bâdâ teh, bâdâ kopi, ghâbây dhibi' pon, bâdâ santrè ka'issa. Ghulâ tanya'aghi, "Ka'dimma ghi?" "Lagghu' ko' dâteng nginep, ta' masalah." Ampon bânnya' penginapan. Di kota ghulâ andi' compo' jhughân. Di depan Hotel Palem, semua saya beli. Ghânèka dhin Cèna èjhuwâl èbelli, mangkèn bangun bân ghulâ untuk yang dari Malaysia, dari Bangkok, Thailand kemarin, ngonjhâng kaulâ. Alhamdulillah, panginep bân ghulâ bâdâ 5 arè, mangkèn bâri' neng 10 arè, mènta jhulun ka Kawa Ijen, kaman-kaman, semua santri yang ngantar nèka. Ngèrèng, ajunan mènabi dâ' kamma, Banda Basa, ka compo' ènggi, Pak, ghi. Par-nyèpper. Moghâ-moghâ. Jhâ' ngoca' enten, mè' sèttong sa'at empèyan pas ka Jhâbâ. Pola andi' bhisan ka Jhâbâ. Banda Basa nèka kabbhi rèng Madhurâ, Pak. Mangkana bupati pertama Ki Ronggo nèka dâri Sumenep. Bupati pertama Bondowoso. Mangkana Banda Basa tadâ' sè abhânta Jhâbâ. Semua Madura, dari ujung barat sampai ke timur. Dhu sèra, mon ta' kèng bângaseppona jhât Madhurâ. Kan mesthèna ghulâ Jhâbâ, pon. Kaulâ nuwun. Mriko-mriko. Iyâ, enggak kèng napa-napa, Pak, iku. Nah, ghulâ kan Jhâbâ lahèrra, coma bângaseppo kabbhi padâ dâri moghâ-moghâ padâ bârâs, ènggi. Moghâ-moghâ padâ salamet, ènggi. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah wa bi syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Saka'ènto bisaos dâri bhâdhân kaulâ, korang lebbi nyo'on sapora. In kana li khata' afwan katsir. Wallahu wal muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل على